Mais quelques phrases anglais ou dwe konnen. I am running. I am running. I am running ki vle di map kouri. I am walking. I am walking ki vle di map mache. I am walking. I am jumping. I am jumping ki vle di map sauter. I am jumping. I am crawling. I am crawling. I am crawling ki vle di map rampe. I am reading. I am reading. I am reading ki vle di map fè lekti. I am writing. I am writing. I am writing ki vle di map ekri. I am studying. I'm studying. I am studying ki vle di map etidye. I am singing. I am singing. I am singing ki vle di map chante. I am dancing. I am dancing. I am dancing ki vle di map danse. I am swimming. I am swimming. I am swimming ki vle di map nage. I am sliding. I am sliding. I am sliding ki vle di map glisse. I am fishing. I am fishing. I am fishing ki vle di map peche. I am thinking. I am thinking. I am thinking ki vle di map pense ou bien map reflechi. I am tickling. I am tickling. I am tickling ki vle di map chatouye. I am laughing. I am laughing ki vle di map ri. I am laughing. I am crying. I am crying. I am crying ki vle di map kriye. I am smiling. I am smiling. I am smiling ki vle di map souri. I am working. I am working. I am working ki vle di map travay. I am cooking. I am cooking. I am cooking ki vle di map fè manje. I am chopping. I am chopping. I am chopping ki vle di map coupe ou bien map rache. I am waiting. I am waiting ki vle di map tan. I am smelling. I am smelling. I am smelling ki vle di map pransant. I am eating. I am eating. I am eating ki vle di map manje. I am drinking. I am drinking. I am drinking ki vle di map bwe. I am feeding. I am feeding. I am feeding ki vle di map engrese nan sens se kom si wap nouri tel bagay. I am washing. I am washing. I am washing ki vle di map lave. I am cleaning. I am cleaning. I am cleaning ki vle di map fè netwayaj. I am vacuuming.
I am vacuuming. I am sweeping. I am sweeping. I am sweeping, ki vle di, map bale. I am mopping. I am mopping. I am mopping, ki vle di, map mope ou bien map pase mop. I am folding. I am folding. I am folding, ki vle di, map pliye. I am plunging the toilet. I am plunging the toilet. I am shrugging. I am shrugging. I am shrugging, ki vle di, map pousse épole mwen. Donc, c'est dans sens, par exemple, moun nan pose yon question, wap di, I don't know, ou bien, m'pa konnen. Donc, ça veut dire qu'on fait geste là, avec épole ou yon façon pour capable montrer moun nan, ou pa konnen yon dit tout. Et bien, laisse-moi capable di, I am shrugging. I am coughing. I am coughing. I am coughing, ki vle di, map tousse. I am sneezing. I am sneezing. I am sneezing, ki vle di, map estene. I am spitting. I am spitting. I am spitting, ki vle di, map crache. I am yawning. I am yawning. I am yawning, ki vle di, map baye. I am shivering. I am shivering. I am shivering, ki vle di, map tremble ou bien map frissonne. I am pouting. I am pouting. I am pouting, ki vle di, mwen boude. Au lieu de di map boude, c'est plutôt mwen boude. Mais ça, c'est une action qu'a fait en temps présent progressif. Ok? Mwen boude, ça veut dire son bagay qui mwen fait dans moment. Ok? Et bien, c'est I am pouting. I am shouting. I am shouting. I am shouting, ki vle di, map febri. I am screaming. I am screaming. I am screaming, ki vle di, map febri. C'est comme si ou pousse un cri. I am sucking. I am sucking. I am sucking, ki vle di, map souce. I am listening. I am listening. I am listening, ki vle di, map koute. I am cooking. I am cooking. I am cooking, ki vle di, map fè manje. I am speaking. I am speaking. I am speaking, ki vle di, map pale. I am kicking. I am kicking. I am kicking, ki vle di, map chute. I am fighting. I am fighting. I am fighting, ki vle di, map goumen. I am pushing. I am pushing. I am pushing, ki vle di, map pousse. I am pulling. I am pulling. I am pulling, ki vle di, map rale. Ou bien map tire. Se pa tire moun non, c'est comme si wap rale mta di yon pot, ça veut dire ou rale ven sou, ok? Ou bien wap rale yon code, donc c'est dans ce sens ça en anglais qui c'est I am pulling, qui veut dire map rale ou bien map tire, ça veut dire c'est là qui ou rale bagay là. Veni sou. I am lifting.
I am lifting. I am lifting ki vle di map souleve ou bien map leve. I am carrying. I am carrying. I am carrying ki vle di map pote. I am throwing. I am throwing. I am throwing ki vle di map jete. I am catching. I am catching. I am catching ki vle di map kembe. Donc ça c'est le par exemple yon moun tire yon bagay sou et puis to di map kembe. Okay, say I am catching. I am bending. I am bending. I am bending ki vle di map bese ou bien map koube ou bien map plié. I am bowing. I am bowing. I am boring ki vle di map koubem. Donc ou konwe par exemple ki wap salue yon moun ou di map koubem bien ba devan, ça veut dire pour saluer moun nan. Okay, say I am boring. I am turning left. I am turning left. I am turning left ki vle di map vire à gauche. I am spinning. I am spinning. I am spinning ki vle di map fe vire wan. I am rolling. I am rolling. I am rolling ki vle di map roule. I am pointing. I am pointing. I am pointing ki vle di map pointe. I am clapping. I am clapping ki vle di map aplodi. I am snapping. I am snapping. I am snapping ki vle di map klake. I am rubbing. I am rubbing. I am rubbing ki vle di map fote. Se menm jan si mwen di map fote menm. I am rubbing my hands. I am nodding. I am nodding. I am nodding ki vle di map souke tèt mwen. Donc ou kon wè ke ou di yon moun nou bagay ou di c'est pas vrai et ou moun nan souke tèt li fè ou yon signe. OK? Et bien là ça ou capable di I am nodding, ça veut dire moi d'accord, oui, c'est ça. I am pinching. I am pinching. I am squeezing. I am squeezing. I am squeezing ki vle di map prije. C'est comme si wap peze yon bagay, OK? Map prije, c'est I am squeezing. I am kissing. I am kissing. I am kissing ki vle di map bo. I am whispering. I am whispering. I am whispering ki vle di map bougone ou bien map mimire. I am burping. I am burping. I am burping ki vle di map degobe. I am farting. I am farting. I am farting ki vle di map pete. I am sewing. I am sewing. I am sewing ki vle di map koud. I am cycling. I am cycling. I am cycling ki vle di map fe siklik. I am driving. I am driving.
I am driving, ki vle di, map kondwi. I am sleeping. I am sleeping. I am sleeping, ki vle di, map domi. I am snoring. I am snoring. I am snoring, ki vle di, map ronfle. I am flying. I am flying. I am flying, ki vle di, map vole. Tan mi apprendre plus ensemble avec nous, nous gen 4 livres anglais. Nous gen un livre grammaire, nous gen un livre prononciation, nous gen un livre phonétique et nous gen un livre expression. Livre ça yo capable contacter nous dans 48 78 17 76 pour capable connaître qui jan pour gen yo. Mais quelques phrases anglais yo utiliser chaque jour ou dwe konnen. I am breathing. I am breathing. I am breathing, ki vle di, map respire. I am shopping. I am shopping. I am shopping, ki vle di, map fe shopping. I am playing soccer. I am playing soccer. I am playing soccer, ki vle di, map jwe football. I am drawing a picture. I am drawing a picture. I am drawing a picture, ki vle di, map desine yon imaj. I am watching cartoon. I am watching cartoon. I am watching cartoon, ki vle di, map gade komik. I am skipping. I am skipping. I am skipping, ki vle di, map sote. I am skateboarding. I am skateboarding. I am skateboarding, ki vle di, map fe patinaj. I am going to school. I am going to school. I am going to school, ki vle di, pral l'ekol. I am eating ice cream. I am eating ice cream. I am eating ice cream, ki vle di, map manje krem a la glas. I am eating cookies. I am eating cookies. I am playing in the rain. I am playing in the rain. I am playing in the rain, ki vle di, map jwe nan la pli. I am clapping. I am clapping. I am clapping, ki vle di, map aplodi. I am watching stars. I am watching stars. I am watching stars, ki vle di, map gade etwal yo. I am exercising. I am exercising. I am exercising, ki vle di, map fe eksersis. I am blowing a whistle. I am blowing a whistle. I am blowing a whistle, ki vle di, map soufle yon sifle. I am mopping the floor. I am mopping the floor. I am mopping the floor, ki vle di, map mope sol lan. I am drinking juice. I am drinking juice. I am drinking juice, ki vle di, map bwe ji. I am brushing my hair. I am brushing my hair. I am brushing my hair, ki vle di, map bwese chevem. I am brushing my teeth. I am brushing my teeth. I am brushing my teeth, ki vle di, map bwese dam. I am drinking water. I am drinking water. I am drinking water, ki vle di, map bwe d'lo. I am eating an apple. I am eating an apple. I am eating an apple, sa vle di, map manje yon pom.
I am playing hide and seek. I am playing hide and seek. I am playing hide and seek ki vle di map fè la go kache. I am bathing. I am bathing. I am bathing ki vle di map benye. I am washing my clothes. I am washing my clothes. I am washing my clothes ki vle di map lave rad mwen yo. I am talking to my parents. I am talking to my parents. I am talking to my parents ki vle di map pale ak param. I am washing my hands. I am washing my hands. I am washing my hands ki vle di map lave men. I am watching butterfly. I am watching butterfly. I am watching butterfly ki vle di map gade papillon. I am eating. I am eating. I am eating ki vle di map manje. I am reading a book. I am reading a book. I am reading a book ki vle di map li yon liv. I am eating a burger. I am eating a burger. I am eating a burger ki vle di map manje yon burger. I am reading. I am reading. I am reading ki vle di map fè lekti. I am writing. I am writing. I am writing ki vle di map ekri. I am crying. I am crying. I am crying ki vle di map kriye. Cleaning. I am cleaning. I am cleaning ki vle di map fè netwayaj. I am watching the window. I am watching the window ki vle di map gade fenet la. I am praying. I am praying ki vle di map priye. I am cleaning the table. I am cleaning the table. I am cleaning the table ki vle di map netwaye tab la. I am teaching. I am teaching ki vle di map ensegnye. I am washing dishes. I am washing dishes. I am washing dishes ki vle di map lave veso. I am cutting paper. I am cutting paper. I am cutting paper ki vle di map koupe papye. I am playing guitar. I am playing guitar. I am playing guitar ki vle di map jwe gita. I am tasting. I am tasting. I am tasting ki vle di map goute. I am walking. I am walking ki vle di map machi. I am selling. I am selling. I am selling ki vle di map van. I am opening the door. I am opening the door. I am opening the door ki vle di map ouvri pot la. I am closing the door. I am closing the door. I am closing the door ki vle di map feme pot la. I'm running. I am running. I am running ki vle di map kouri. I am walking. I am walking ki vle di map mache. I am walking. I am jumping. I am jumping ki vle di map sote. I am jumping. I am crawling. I am crawling. I am crawling ki vle di map rampe.
I am reading. I am reading. I am reading ki vle di map fè lekti. I am writing. I am writing. I am writing ki vle di map ekri. I am studying. I'm studying. I am studying ki vle di map etidye. I am singing. I am singing. I am singing ki vle di map chante. I am dancing. I am dancing. I am dancing ki vle di map danse. I am swimming. I am swimming. I am swimming ki vle di map nage. I am sliding. I am sliding. I am sliding ki vle di map glisse. I am fishing. I am fishing. I am fishing ki vle di map peche. I am thinking. I am thinking. I am thinking ki vle di map pense ou bien map reflechi. I am tickling. I am tickling. I am tickling ki vle di map chatouye. I am laughing. I am laughing ki vle di map ri. I am laughing. I am crying. I am crying. I am crying ki vle di map kriye. I am smiling. I am smiling. I am smiling ki vle di map souri. I am working. I am working. I am working ki vle di map travay. I am cooking. I am cooking. I am cooking ki vle di map fè manje. I am chopping. I am chopping. I am chopping ki vle di map coupe ou bien map rache. I am waiting. I am waiting ki vle di map tan. I am smelling. I am smelling. I am smelling ki vle di map pran sant. I am eating. I am eating. I am eating ki vle di map manje. I am drinking. I am drinking. I am drinking ki vle di map bwe. I am feeding. I am feeding. I am feeding ki vle di map engrisse nan sens se kom si wap nouri tel bagay. I am washing. I am washing. I am washing ki vle di map lave. I am cleaning. I am cleaning. I am cleaning ki vle di map fè netwayaj. I am vacuuming. I am vacuuming. I am sweeping. I am sweeping. I am sweeping ki vle di map bale. I am mopping. I am mopping. I am mopping ki vle di map mope ou bien map pase mop. I am folding. I am folding. I am folding
ki vle di map pliye. I am plunging the toilet. I am plunging the toilet. I am shrugging. I am shrugging. I am shrugging ki vle di map pousse épole mwen. Donc si nan sens, par exemple, moun nan pose yon question, wap di I don't know ou bien m'pa konnen. Donc ça veut dire qu'on fait geste là avec épaule ou yon façon pour capable montrer moun nan ou pas konnen dit tout. Et bien laisse capable di I am shrugging. I am coughing. I am coughing. I am coughing ki vle di map tousse. I am sneezing. I am sneezing. I am sneezing ki vle di map estene. I am spitting. I am spitting. I am spitting ki vle di map crache. I am yawning. I am yawning. I am yawning ki vle di map baye. I am shivering. I am shivering. I am shivering ki vle di map tremble ou bien map frissonner. I am pouting. I am pouting. I am pouting ki vle di mwen boude. Au lieu de di map boude, c'est plutôt mwen boude. Mais ça c'est une action qu'a fait en temps présent progressif. OK? Mwen boude, ça veut dire son bagay qui mwen fait dans moment. OK? Et bien c'est I am pouting. I am shouting. I am shouting. I am shouting ki vle di map febri. I am screaming. I am screaming. I am screaming ki vle di map febri. C'est comme si ou pousse un cri. I am sucking. I am sucking. I am sucking ki vle di map souse. I am listening. I am listening. I am listening ki vle di map koute. I am cooking. I am cooking. I am cooking ki vle di map fè manje. I am speaking. I am speaking. I am speaking ki vle di map pale. I am kicking. I am kicking. I am kicking ki vle di map chute. I am fighting. I am fighting. I am fighting ki vle di map goumen. I am pushing. I am pushing. I am pushing ki vle di map pousse. I am pulling. I am pulling. I am pulling ki vle di map rale ou bien map tire. Se pa tire moun non, c'est comme si wap rale mta di yon pot, ça veut dire ou rale ven sou, ok? Ou bien wap rale yon code, donc c'est dans ce sens ça en anglais qui c'est I am pulling qui veut dire map rale ou bien map tire, ça veut dire c'est là qui ou rale bagay là, veni sou. I am lifting. I am lifting. I am lifting qui veut dire map soulever ou bien map lever. I am carrying. I am carrying. I am carrying qui veut dire map pote. I am throwing. I am throwing. I am throwing qui veut dire map jete. I I am catching.
am catching. I am catching ki vle di map kembe. Donc ça c'est le par exemple yon moun tire yon bagay sou et puis to di map kembe. Okay, say I am catching. I am bending. I am bending. I am bending ki vle di map bese ou bien map koube ou bien map plié. I am bowing. I am bowing. I am boring ki vle di map koubem. Donc ou kon wè par exemple ki wap salue yon moun ou di map koubem bien ba devan, ça veut dire pour saluer moun nan. Okay, say I am boring. I am turning left. I am turning left. I am turning left ki vle di map vire à gauche. I am spinning. I am spinning. I am spinning ki vle di map fè vire wan. I am rolling. I am rolling. I am rolling ki vle di map roule. I am pointing. I am pointing. I am pointing ki vle di map pointe. I am clapping. I am clapping ki vle di map aplodi. I am snapping. I am snapping. I am snapping ki vle di map klake. I am rubbing. I am rubbing. I am rubbing ki vle di map fote. Se menm jan si mwen di map fote menm, I am rubbing my hands. I am nodding. I am nodding. I am nodding ki vle di map souke tèt mwen. Donc ou kon wè lè ke ou di yon moun nou bagay ou di c'est pas vrai et ou moun nan souke tèt li fè ou yon signe. OK? Et bien lè sa ou kapab di I am nodding, ça veut dire mwen d'accord, oui c'est ça. I am pinching. I am pinching. I am squeezing. I am squeezing. I am squeezing ki vle di map prije. C'est comme si wap peze yon bagay, OK? Map prije, c'est I am squeezing. I am kissing. I am kissing. I am kissing ki vle di map bo. I am whispering. I am whispering. I am whispering ki vle di map bougone ou bien map mimire. I am burping. I am burping. I am burping ki vle di map degobe. I am farting. I am farting. I am farting ki vle di map pete. I am sewing. I am sewing. I am sewing ki vle di map koud. I am cycling. I am cycling. I am cycling ki vle di map fè siklik. I am driving. I am driving. I am driving ki vle di map kondwi. I am sleeping. I am sleeping. I am sleeping ki vle di map domi. I am snoring. I am snoring. I am snoring ki vle di map ronfle. I am flying. I am flying. I am flying ki vle di map vole.
ta mi apprendre plus ensemble avec nous, nous avons 4 livres anglais. Nous avons un livre grammaire, nous avons un livre prononciation, nous avons un livre phonétique et nous avons un livre expression. Livre ça yo capable contacter nous dans 48 78 17 76 pour capable connaître qui gens pour gagner yo.